Tere tulemast vaatama järjekordset saadet sarjast Meistritöökojas. Ja täna on meil erakordselt hea meel tervitada saates Toomas Kivisilda. Tere Toomas, tere tulemast saatesse. Tere. Ma arvan, et ühe härrasmehe kohta räägivad kõige rohkem tema lapsed. Ja mul on olnud eesõigus, Toomas, Jumala riigis töötada kaasa mitme sinu lapsega. Ja ma võin kinnitada, et nad on ustavad ja nende peale võib alati loota. Sa oled suutnud oma lastesse istutada midagi, mis on kulda väärt ja mida tänapäeva noortel paljudel ei ole. Et aitäh sulle, Toomas. Aga ole hea, räägi palun oma perest. Peres on 10 last ja hetkel 10 lapselast, aga see number ei ole lukus veel. Kui sa ütlesid, et mina olen suutnud midagi teha, siis ma seda au endale ei saa võtta. Mina ei ole suutnud midagi teha. Kui, et see, mis on olnud, Jumal on annud lihtsalt armu. Ja need olukorrad, mis on olnud, paraku need on ka need, mis meid vormivad. Ja aeg, kus me oleme elanud ja olnud. Ja lastekasvamise aeg oli nagu selline... Ühtepidi majanduslikult oli ta raske, aga ta samas oli ju vaimulikult Eestis selline avanemise ja ärkamise aeg. Kõike see ei teha. Ja kui sa ütled, et lapsed on nagu kaasas, siis tänu kõigepealt just sellele, et me olime lausa sunnitud nendega koos kõiki neid asju tegema, ka koguduse töös kaasa vedama neid kuhugi poolt jätta. Olid sellised ajad? Kindlasti on suur tänu ka su abikaasa Külvile, kellega koos te olete 10 last üles kasvatanud, aga räägi suure pere isana, kuidas on Eesti oludes kasvatada 10 last? Mis see toob ühele perele tegelikult kaasa reaalselt? See üsna pea annab tunda, et standardsed lahendused ei toimi mitte kuskil. Ei saa kodus tavaliste vooditega hakkama, peab naride peale hakkama mõtlema. Ei aita tavalistest riidekappidest, mis kuskil standardi järgi on. Paraku, tollel ajal, kui me alustasime, pole veel mingi probleem. Ma ei mäleta palju, me sigulisse lapse sisse toppisime veel. Aga jah, siis tuli mõelda suurema auto peale, õnneks oli võimalik saada üks transit. Ja sinna me enam vähem mahtusime ära, väikese ülepakkega. Ja logistika küsimused, transporti küsimused, aga sama sellega ütleme, et suure pere juures on see, et nii riided kui mõned asjadki lähevad nagu väga kiiresti korduv kasutusse, kui neist midagi alles on. Ja aeg oli selline, abikaasa õmbles ise, jopesid, kombesid, et saada midagi lastele selga. Olen käinud pensionärid või nende veteranide poes vorsti ostmas, seal seisnud koos nendega järjekorras. Aga ajad olid muidugi olid keerulisemad. Hakkama saime. Ükskord mõtlesin, et vist esimesed lapsed olid juba kodunt väljas, kui me nagu võid sööma hakkasime. Et nagu margariini peal oli esimene ots. Kuule hea, võtame istet ja räägime veidikene edasi sinu ametitest. Sa oled tegelenud metalliga, puiduga, erinevate materjalidega, aga selle kõige 10 lapse juures ja tööülesannete juures oled sa olnud pastor. Ja päris korraga need kõik ei olnud. Ja huvitav aeg oli minu jaoks, jah, oli 80-ndate alguses, kus ma töötasin Teaduste Akadeemia spetsiaalses konstrueerimisbüroos ja ehitasime lasereid, katseeksemplare ja seal ma puutusin tõesti kokku igasugu materjalidega, igasugu tehnoloogiatega ja väga palju oli õppida, väga palju uut. Ja see luksõppa töö oli ka tihti nii, et mul oli valge kittel seljas ja kummikindad käes ja pesin pintsliga detaile piirituse sees
ja koostasime, olid kõrged pinged, paar 30 kilovolti ja sellised huvitavad väljakutsed, gaasid, fluor, kloor ja nendega ümber käimine. Ja... Aga siis, kuidagi see, kui see aeg otsa sai, siis jõudis kätte meie peres see aeg, kus me tundsime nagu sellist kitsikust ise enda sees, et lapsed olid suureks juba kasvanud, juba esimesed olid koolis. Ja kogudus, kuhu ma kuulusin, oli Tapal. Minu äiapapa Dimitri Lipping oli pastoriks. Teenisime kaasa, aga samas Külvi oli väikeste lastega kodus. Mina pidin lauluharjutusele sõitma näiteks. Ja nädalavahetustel ka tihti peale oli tema linnas. Püüdis käia Nõmmel lastega pühapäeva koolis vahel. Aga samas tuli jälle Tapale sõita siis, kui mingid üritused olid. Ja selline revolutsiooniline situatsioon kasvas meie peres. Ja siis ükskord oli selge, et me peame minema Tapale. See oli ühtepidi raske, sest me olime just saanud Lasnamäele 4-toolise korteri. Tuli võtme raha maksta tõsi, aga meil oli suur pere ja üle 100 ruutmeetrise ja me ei ole ühtegi ööd seal maganud. Võibolla tuleb tänapäeva noorele tõlkida, mis tähendab Lasnamäele 4-toolise korteri saamine. See oli parim, mis tolla ajal oli saada. No jah. Täiesti tipp. Jah. Kus üles enne seda olime ikkagi üsna kitsalt läbi jäänud. Olime ka lausa, mäleta mitme lapsega, me päris ühes toas olime. Aga jah, Tapal tulid teised tööväljakutsed, sain leivatehasesse tööd. Aga see, kus me praegu oleme, on ka mulle väga südamelähedane olukord. Mu isa on Tisler olnud. Ja need tööriistad on mulle... Mitte ainult nägupidi tuttavad, vaid ikka kättpidi ka tuttavad kõik. Olen neid kasutanud. Ja... Mis tööriist sind siit kõige rohkem kõnetab, kui me tööriistadest juba räägime? Ma vaatasin sellele olukorrale siin ja mõeldes oma mõnedele eluolukordadele, mõtlesin ka, et siin tööpingi otsas on need suur kruvi, mille vahele saab detaile kinnitada. Sa mõtled seda krustanga? Ma mõtlen seda siin, jah. Et kui mul ka kodus on vahest selliseid väiksemaid, nüüd on vedrudega pitskruid ja mõned siin on ka väiksemad, et sa pigistad nagu väikest asja. Aga kui sul on tarvis midagi ka suurt ja tõsist panna, siis võtad siit selle, keerad selle puu vändaga kägisedesse nii, et sa tunned, et see detail seal kinni on, et mis ma saan teda hööveldada. Või peitliga rajuda, et siis ta peab kõvasti kinni olema. Ja neid olukordi on elus olnud, kus sa tajud, et sa oled lihtsalt surutud ja kõvasti kinni hoitud. Nii et võib-olla see kruvi seal pingi otsas. Ühe suure olukorra juurde me veel tuleme selle saate jooksul, aga... See oli mulle suur üllatus, et sa oled tõesti väga suur meistrimees ja sul on kodus omal ka üks selline tööruum. Ja kohe me saame selle pildi ka siia, et räägi, mis siin toimub. Et sul on ju praktiliselt kõik vajalikud tööriistad siin. Jaa, aegapidi on jõudnud. Siin on mul jah kruustangid, väike käiakene tehtud pesumasina mootorist. Väikene kruvi seina peal, see punane seal, mille on press, tähendab mille all kruvid ja keevitusapparaat koos Margooni keevitusega. Ja sa oled öelnud, et sul põleb silmas ära ma see, kui sa midagi parandada saad. Ja. Ma saan aru, et sa lähed isegi kella parandama või? Jah, olen parandanud. Võtan ette, julgen lahti võtta. Tõsi, nüüd tunnistan, et pean hakkama brille ette panema. Alles nüüd? No, mõned aastat tagasi mäletan, et võtsin kella lahti ja vaatan, mis asja see vaatan, kruvil litset ei ole. No ei ole, noh, panen brillid ette, vaatan, on olemas. Siis sain aru. Ja nüüd sa oled koju ehitanud veel suisa basseini ju keldrisse, et räägi sellest. See oli ikka väga üllatuv pilt, et see... Jäi nagu ruumi väheks ja siis see on nagu kelder seal ja ega ma siis ise...
et lapsed aitasid kaasa. Kaevasime tühjaks 70 kuupmeetrit pinnast maja alt. Ja sinna sai kena kaminaruumi, kamin paistab sealt. Ja siis tuli ühel hetkel üks selline takistus. Südames oli, tuleks teha. Ja samas vaatasid jõudu, mõtlesid, ei jõua. Ja mäletan, et olin keldris, rahad olid otsas. Ja ütlesin, et ei tee. Ja ei saanud rahu enne, kui siis olin jälle seal kohas palves põrandal ja ütlesin Jumalale, et ma teen. Siis helistati ja öeldi, et kuule, aga et nüüd see toetus, mida me lubasime teile anda, et seda saab. See oli liidu poolt. Ja tajusin väga selgelt, et seda peab tegema. Mõtlesin ise välja, joonistasin ise välja, aga päris seda ise seda kokku ei keevitanud, seda mehanismi ei keevitanud roostevabast, selle pidin tellima. Aga tegin, ühesõnaga, olen nagu natuke uhke enda üle, et mul õnnestus see tehniline lahendus koos vintsiga ja kõigega panna käima nii, et see toimib. See on päris ootamatu, mina tean sul pastorina, aga see, mida sa räägid ja kirjeldad, see ei ole üldse mitte selline värkstoa värk, vaid see on ikka päris tõsine meistrimees. Et siin laua peal on ka sinu kätede, et räägi, mis lugu selle karbiga on. Sellega oli niisugune lugu, et kuskil aastapäevad tagasi tekis mul igatsus, et tahaks osta ühte tööriista veel. Ega seda raha hunnikus pole kunagi olnud ja see, mida nad oleksin tahtnud või tahtsin, oli paksusmasin. Öövel olin mu kodus olemas, aga noh, selleks, et saada ikka täiesti paraleelset korraliku õhukest lauda, noh, saad paar kümnendiku erinevad ikka, kui sa käega lükkad teda öövli pealt. Ja siis sai see vist 400 eurot kulutatud ja ostsin paksusmasine. Ja siis ma mõtlesin, et nii, et kümnist tuleb Jumalale, et esimese töö teen Jumalale. Ja siis mõte tuli päev, et mõtlesin, et no teen ühe väikse korjanduskarbi. Ja mul oli kodus juba aasta kümned, oli kuivamas, järjest olen kasutanud üks saarepuu, üks palk sai laudadeks saetud ja juppajal võtsin mitte saart, vaid jalakat. See oli mu vanaema talu aiast, vanaema aiast, kes minu eest palju palvetas. Ja mina teismelise poisine hakkasin juba ulakusi tegema, siis tema ütles minu isale ja emale, et see poiss saab päästetud. Ma olen palunud tema pärast. Tema nammu mullas. Jalakas on sealt aiast ja siis minu koduaiast on õunapu, millest on sangad ja siis ksiroosin peal. See on selle õunapust, mille ilmselt istutas etappa baptisti koguduse esimene pastor Gottfried Palias oma koduaeda enne sõda. Sa mainisid eest palvet, et keegi on palvetunud see eest praktiliselt kõikidest nendest meeste saadetest. Me jõuame sinna, et on olnud keegi, kes on kellegi eest palvetanud. Sa oled paaril korral maininud rahateemat. Ütle, kuidas on võimalik 10 lapse kasvatamisel rahadega hakkama saada? Selle peale mu abikaasa naerab ikka ütleb, et käisime kord töötegijate laagris. Ja seal olid siis vaimulikud arutelud ja siis pastorite abikaasad võeti eraldi ja õpetati neile koguduseelarve koostamist. Mäletan, et Külvi tuli sealt tagasi ja naeris ütles, et selle tarkusega ei ole midagi peale hakata. Kus juures ta ise on ökonomisti haridusega? Ja ütles, et mitte kunagi ei olnud seda raha kuu alguses olemas, millega saaks kuu lõpuni. Ma võiksin siiski öelda, et nüüd päris nii ilmselt ei saa öelda, et mitte kunagi. Aga väga tihti oli siiski see, et sul ei olnud seda, et ma nüüd saan hakkama. Jaa, me tuleme välja. Ei olnud need rahased. Aga nad tulid. Jumal teadis, millal, kust pidi, kust tuli riie, kust tuli koit leiba, vahest vorsti ja margariini ka. Seda, et kust see raha tuli, seda ei saa öelda, et oleks olnud kindlad kanaleid või kuidagi. Jumal on juhatanud kuskid pidi. See on olnud Jumal õnnistus, mis ta on teid... See on Jumala õnnistus. Ja Excel ei arvuta kokku. Seda Excel ei arvuta kokku, tõesti.
Te olete 41 aastat olnud õnnelikus abielus. Mis on selle abielus saladus? Sa ütlesid, et sulle meeldib asju parandada. Järelikult sa oled selle põlvkonna inimene, kes parandab ka abielusid, mitte ei vaheta abikaasasid. Seda on väga hea siis teha, kui sa oled juba alguses väga selge ja kindla otsustuse teinud altari ees ja öelnud, et nii see on ja nii see jääb. Ehk siis nii, et ma juba ütlesin sulle altari ees, et ma sind armastan. Kui tihti sa seda täna ütled abikaasale? Kas seda peab ütlema üldse rohkem kui altari ees? Peab küll. Ma tean, et ma olen viimasel ajal selles suhtes meelt parandanud ja seda teadlikult püüdnud rohkem teha. Aga ma arvan, et mõned korrad nädalas ikka. Päris igal hommikul ja õhtul võib-olla mitte. Me oleme väga erinevad. Mina olen õhtune inimene. Abikaasa on hommikune inimene. Mõnda pidi see on meid aidanud, et me saame nagu seda ülesandeid ka üksteisele edasi anda. Kui üks ei jõua, siis teisel on paras, kui just see töötegemisaeg või siis lastevallumisaeg. Ütle mõni nepp, mis on aidanud teid selle 41 abielu aasta juures. See on see, et tõesti, et andeks tuleb anda. Ja igal pool või alati, kus need olukorrad tulevad, on see, et räägitakse üksteisest mööda. Kunagi noore abielu paarina käisime Soomes ühes abielu laagris ja mul on sealt meelde jäänud üks keeruline nagu väljend ja see oli ümmereus palaute, mida me seal siis õppisime. Et kui oluline on see, et sa annad tagasi sidet selle kohta, et sa oled aru saanud. Et ei ole sellist olukorda, ma usun, millest iga üks meist on olnud, et sa ütled, ma ju ütlesin sulle. Just. Kui sa ise ei ole öelnud, võib-olla oled kuulnud vähemalt sellist sõna, eks ole. Ma ju ütlesin sulle. Ma tean ka, et ükskord vaatan, abikaasa mositab. Küsin, no mis on? Ma olen sulle rääkinud juba. Mina mõtlen, no ei tea. Ütlen, ole ja ütle mulle veel. Mida sa mõtled? Või mõtlesid? Ja siis ta ütleb selle välja, siis ma ütlen, jah. Ta mul seda mitu korda öelnud. Ja siis ütlen, et anna andeks. Ma proovin veel. Ma püüan veel. Et see tahtmine otsustus anda andeks. Isegi siis on vahest, see on ka, et oota, las ma olen natuke aega vihane. Sõnaga, oleme nüüd hetk vait. Aga siis anname ikka andeks. Siis anname ikka andeks ja läheme edasi. Ja. Sa mainisid seda pressi olukorda, mida kuvab see töölaud siin praegu. Sinu elus oli see aastal 2000, kui sa haigestusid vähki. Jah, olin 45-aastane. Peres oli 7 last. Sain vähidiagnoosi, köhisin verd. Ja siis, ma mäletan, oli sellised erinevaid suhtumisi ja kõige julgustavam oli minu jaoks vana vend Erki Kraanih oleviste kogudusest, kes tuli ja ütles, tead Toomas, nüüd on nii, pane oma lootus Jumala peale, tema on ustav. Oli teisi, kes ütlesid, et kuidas sa nüüd hakkama saad ja me palvetame sinu eest ja selline kui selline viisakus vormel. Aga keegi tuli, kes ütles, et nüüd on nii. Ja ma mäletan, et see aitas mind kinni hoida Jumalast ja Jumala tõotustest. Ja tookord 2000. aastal ma ütlesin kirurgile, et ma loodan Jumala peale. Tulin haiglast ära. Aga 2009. aastal olin ma siiski seal tagasi. Ja siis see sama kirurg küsis minu käest, et kas sa ikka veel loodad Jumala peale? Ütlesin, et jah, loodan küll, aga ma usaldan teid ka. Ja siis 2009. Opereeriti üks kops. Ja olin olnud nädalapäevad seal voodi peal.
olid juba mul siit ribide vahelt olid need voolikud välja tõmmatud, mitte soolikad, aga voolikud. Voolikud välja tõmmatud ja käisin juba koridoris mõned sammud edasi tagasi ja tütar tahtis pulmi pidada. See oli enne kokku lepitud. Ja ütles isa, kas sa viid mind altari ette? Ütlesin, et ei ole minu käes. Teen, mis mina suudan. Ja siis mõtlesin, et ma vist ikka jõuan juba seda neid sammud ära astuda. Tappav valvele ei ole väga pikk, nagu ole vist näiteks. Et ma suudan need sammud ehk ära astuda ja läksin arsti juurde küsima, et kas ma saaksin minna haiglast ära korraks. Aga tohter, kes mind siis lõikas, oli läinud juba puhkusele ja resident oli tema asemel noor mees. Ütles, et ei. Sellises olukorras see ei tule kuidagi moodi kõne alla. Ma saan aru, et ei saanud seda vastutust enda peale võtta. Ja kedagi läksin eitsin voodisse pikali ja ütlesin endale, et ma vähemalt proovisin. Ja võtsin siis voodikuralt raamatu, lugesin parasjagu seal John Eldridge'i raamatut Wild at Heart mehe olemusest. Ja ta ütleb seal väga kenasti, et iga mehe ees on nagu kolm ülesannet või asja. Tal tuleb võidelda oma võitlus, siis tal tuleb hakkama saada oma haavaga, mis iganes, kust see on tulnud. Ja siis tal on igatsus päästa üks kaunitar sealt kõrgest lossitornist. Ja tegin oma raamatu lahti ja loen siis edasi, et mõned mehed, kui nad on lahingus lüüa saanud, loobuvad võitlemast. Ja siis ma nii hetk ütlesin, et mina olen siis selline mees või? Kuidagi ei tahtnud. Ja siis võtsin, läksin teisele katsele. Läksin vanem õe juurde. Ütlesin, et kuidas oleks, ma ei ütelnud, et ma olen arsti käest ei saanud. Et kuidas oleks, ma tahaks tütre pulma minna. Tema ütles, ikka saab. Ma annan sulle topelt portsu valu vaigisteid kaasu, kui vaja on. Ära palju viine võtta. Tule kenasti tagasi õigel ajal. Ja sõitsingi siis. Õepoeg tuli järgi, viis mu kiriku kodu, koju, panin ülikonna selga. Ja viisin oma tütre esimese oma lastest. Järjekorras neljandaga esimesena Valteri ette. Ja ma pean ütlema, et jah, ma sain enam sama palju tähelepanu kui pruut. Et kõik koguduse rahvas oli minu eest palvetanud seal. Mäletan, et olin veel seal intensiivis, kui üks anestesioloog tuli minu juurde ja ütles, et kes te selline olete, et terve Eesti teie eest palvetab? Ma tean, et ma abikaasa oli võidelnud minu eest nagu ema lõvi igale poole. Ise palvetanud ja palvesoove saatnud pereraadiosse ja. Täna aastid ilme me võime tõdeda, Jumal kuuleb palveid. Amen. Ja sellest esmasest vähidiagnoosist on tänaseks siis 24 aastat. Peale seda esmast diagnoosi on sulle sündinud 3 last. Sa oled kõikidest nendest keerukulistest olukordadest Jumala abiga välja tulnud. Sul on 10 last. Täna 10 lapselast peatselt tulemas veel lisa. Ja meil on täna väga suur eesõigus tervitada stuudios ka sinu kõige vanemat poega Madist. Madis, ole hea, tule liitu, palun ka meiega. Ja ma küsin su käest lihtsalt ühe küsimuse. Kirjelda palun oma isa. Mu isa on rahulik. Tale meeldib tegutseda oma ette. Ma arvan, et tema jutlused on valminud selles ruumis suures osas, mida ma olen näinud. Seal on... Ja siis nii nagu nendes asjades, mis ta teeb, samamoodi selles, mida ta räägib jumalast ja vaimulikest asjadest, see on alati mingisugune detailne sügavus, et midagi olulist on märgatud. Ja sama ma olen võinud kogeda siis, kui ma olen esitanud talle küsimusi, siis kui jut pole talle ette valmistatud, vaid teema tuleb minu poolt ja ta ei oska seda oodata.
sul on, Madis, väga suur õnnistus olnud, et sul on kristlasest isa ja 9 sinu veel vennal samamoodi. Ja ma usun, et selle isa ja ema õnnistuse peal te purjetate täna, te purjetate seda veel pikalt ja te annate selle oma lastele ja lastele edasi. Ja nagu Piibel ütleb, õige mehe õnnistus kestab 1000 põlve. Ja täna me elame maailmas, mis on katki, kus on palju purunenud suhteid ja kus ei ole isasid, kes oma poegi ja tütreid õnnistavad. Ja ma olen palunud täna, Toomas, sind, et sa õnnistaksid Madist selle kaudu kõiki oma 10 last, aga et laste õnnistus laieneb ka nendele lastele, kellel isad ei ole neid õnnistanud. Võib-olla mitmel erineval põhjusel, võib-olla nad ei ole kristlased ja võib-olla mõnel ei olegi isa. Ma palun, et sa õnnistaksid Madist ja kui sina oled täna isata kasvanud või mingil põhjusel ei ole isa sind õnnistanud, siis võta vastu see õnnistus, mis selle palve kaudu praegu tuleb. Ja asja ütleksin veel vahele. Tean, et olin teinud paraja käki ja küsisin Jumala käest otse. Jumal, ma tean, et ma olen kolakat väärt praegu. Kuidas see mööda läks? Ja ta väga otse vastas sinu valemate eest palved. Et see on arm. Ja. Isa taevas, ma tänan. Sinu käes tulevad kõik head asjad. Sina oled nende allikas ja sai keela head neile. Ja siin me oleme, ma tänan, et ma siin praegu võin õnnistada oma lapsi, oma lapse lapsi. Ja sina, see on see õnnistus, mis teeb rikkaks, mis kannab läbi. Aga Jumal, siin me oleme selle silmas ja sa tead paremini kui mina, kui palju on neid, kes täna ka igatsevad selle õnnistuse, selle sinu puudutuse järgi. Ole issand puudutamas, ole julgustamas. Ma tänan, et sina armastad rohkem, suudad rohkem, kui ükski maine isa või ema anda oma lastele. Tee seda. Ja sa näed need otsivaid ja ootavaid südameid, kes praegu sinu poole sirutavad. Jaga neile. Ma tänan sind selle armu eest, mis on osaks saanud minule ja minu armsatele. Ja ma tänan, et see ei ole lõppenud. Ja ma tänan, et see ei lõppe. Amen. Aitäh teile jagamas teie perelugu, jagamas seda, kuidas Jumal on läbi kannud erinevatest pressiolukordadest, seda, kuidas 10 lapsega on võimalik õnnelikult olla abielus, teenida Jumala riiki, kasvatada 10 väga toredat last, kes tõesti mitmel viisil täna ustavalt Jumala riigis teenivad. Aitäh teile kõikidele lastele samamoodi kaasa teenimast erinevate andidega Jumala riigis ja hea televaataja. Võta vastu see õnnistus, mida Toomas täna palvetas oma lastele ja lasse laielneb ka sinu peale samamoodi ja meie lapsevanematena teeme kõik selleks, et me võiksime olla need eestpalvetajad oma lastele ja ühel päeval võiksime tõdeda, et meie õnnistus kandub edasi 1000 põlvele. Aitäh vaatamast ja kohtume teiega juba uues saates. Hea vaataja, nähtud saade on valminud TV7 ja Nõmme meestehommiku meeskonna koostöös. Tahame südamest tänada TV7 meeskonda suurepärase koostöö eest. Me kõik soovime, et Jumala lood meeste eludes võiksid üha rohkem Eestimaal levida. Sul, hea vaataja, on ainulaadne võimalus anda oma panus TV7 missiooni, et Jumala lood võiksid päriselt jõuda igasse Eestimaa kodusse. TV7 töötab ainult tänu meie kõikide annetustele. Oleme südamest tänulikud iga panuse eest. Olge väga hoitud!